Ҫав ӑс-хакӑлпа, шухӑшпа ҫӗнтерме, хальхи влаҫа вӗрентме тӑрӑшнӑ. Анчах урӑхла майсем ман шутпа пирӗн патра пулман та. Эпир шел пулин-и, шел пулин мар-и унта, эпир чечен халӑхӗ мар, пирӗн хӗҫ-пӑшал ҫук. Ҫавӑнпа та кунта Смольный тумашкӑн кирлӗ урӑхла, мӗн, пачах урӑхла лару-тӑру, урӑхла халӑх кирлӗ. А кунта енчен те эс ларан кунта, кунта Смольный, мӗн мӗнле каламалла, Тума майӗ те пулман нихҫан та. Ну, ытарлӑ калавне. Он ҫинчен пек калаҫать, мӗн Тургай сӑмахӗ тӗртӗх каларӑр вӑл кунта капла-капла, мӗн ҫитмест тете, хӗрӳлӗх, чӗрӗлӗх тете. Шухӑшласа ларатӑр, абстрактлӑ, капла-апла тесе калаҫать ун чухне. Ҫав ман шутпа, чӑнах та вӑл Асватов Петревин каланӑччӗ, мӗн тесе чӑвашӑн тет, эп калап чӑваш вӑл мӗн ҫын ҫинче пурӑнма юратмасть. Вӑл калать, вӑл уя тухать, пӗччен ҫӳрет, уна ҫитет вӑл. Ҫутҫанталӑкпа хутшӑнать, вӑл хӑй пӗччен вӑл турпа калаҫать. Вӑл тен ҫав пирӗн хамӑрӑн наци уйрӑмлӑхӗ вӑл тен, вӑл калӑпӑр сирӗн ҫитменлӗх мар, атту калаҫ илтен, унта Атнер Петрович сивӗ ҫын, ун патне пыраймасть, унпа калаҫма ҫук тет. Тен, пирӗн кашнинчех ҫав ларать вӑл, темле вот уйрӑм тӑранлӑх калӑпӑр. Ну, даулӑх, урӑхла каласан, вӑл пур, кашни чӑваш чунӗнче шутлать. Вӑл чӑваша питӗ ҫывӑх вӗрентӳ, Китайран тухнӑ пулсассӑн та вӑл, Китайра ҫуралнӑ пулсассӑн та вӑл питӗ ҫывӑх. Чӑнах та вӑл лӑпкӑлӑх, ҫав шухӑша пӗр ҫӗре пуҫтарма пултарни, вӑл кашни ҫынна, кашни чӑваша вӑл ҫавӑн пек килӗшекен япала пулмалла. Ытти ҫынсемпе хутшӑнса, ҫавӑн пек хӗрӳ сӑмахсем калаҫса ҫӳресе ҫав шалти вӑй-хӑвата сапалани мар вӑл. Ӑна кунта ӗнтӗ унӑн тӗп йӗрки да йӗркин тепӗрне ҫав шухӑша пуҫтарма тӑрӑшни. Тӑрӑшни. Кайран кирлӗ пулсассӑн вӑл, паллах, ӗнтӗ сирпӗтме те пултарать ҫав дао вӑй-хӑвачӗ. Кирлӗ пулсассӑн. Кирлӗ мар чухне ӑна пухас пулать, пытарас пулать, питех ытлашши кӑтартма кирлӗ мар, тен. Мӗн вӑрттӑн пурнӑҫпа пурӑнмалла ӗнтӗ вӑл калӑпӑр чӑвашӑн. Мӗн хывӑнче Иван Яковлев туртса кӑларнӑ каюрана калӑпӑр. Шутлатӑп пыл. Тӗрӗсех мар, мӗнле пӗр нумай шавлапӑр чӑвашсем ҫапла ведь тӗрсипе ӑшӑх наци юхӑмӗ ун чухне те кӑштах ӑшӑхлӑхӗ пулнӑ ун калӑпӑр. Ӗҫӗ малла каймасть, тӗрӗс. А ҫармӑссен калӑпӑр танлаштарсассӑн вӗсем лӑпкӑ халӑх, анчах та вӗсен калӑпӑр тӗн шайӗнче хӑйсен мӗнне, наци политикине, интересӗсене, хӑйсен наци философине калӑплама вӗсем никӗслеме пултараҫҫӗ пек туйӑнать мана. Ну, ман кунта ҫамек сӑлтав пур тата пирӗн чӑваш наци юхӑмӗ хавшак пулни. Паллах ӗнтӗ, чӑваш халӑхӗ хӑй пӗччен хӑй ыйтӑвӗсене татса параймасть. Пурпӗрех кирлӗ урӑх пысӑк ҫавӑн пек цивилизацисемпе тейӗпӗр ӗнтӗ е культура тӗнчисемпе ҫывӑхланни, ҫыхӑну тытни. Эпир ниҫта та, ниҫта та ҫыпӑҫаймастпӑр. Тӗрӗк тӗнчи, ну унта эпир кӑштах пур пек ӗнтӗ. Ну ҫапах та пӗтӗм чунӗпе, пӗтӗм ӳтпе унта эпир кӗрсе кайман унта. Финн-угор тӗнчипе пирӗн ҫыхӑнусем ну ун пек, кун пек япӑх ӗнтӗ. Финн-угорсене илес пулсассӑн, вот вӗсен пур ҫавӑн пек шавламасӑр, кӑшкӑрмасӑр майпен хӑй ӗҫне тӑвакан пӗтӗм тӗнчери финн-угорсен конгресӗ. Пӗтӗм финн-угор халӑхӗсене пӗрлештерсе тӑраканни. Но вӗсен тата виҫӗ никам пӑхӑнман патшалӑх пур унта. Эстони, Венгри тата Финлянди. Вӗсем пулӑшса тӑраҫҫӗ та вӑй-хӑват. Вӑрманти халӑх тейӗпӗр. Ну, вӑрманти, вӑрманти мар, эпир те вӑрманти халӑх хамӑра калма пултаратпӑр. Вот вӗсем ҫав пек вӑй-хӑват пуҫтараҫҫӗ. Тӗрӗк тӗнчи вӑл пысӑк аслӑ тӗрӗк тӗнчи. Вӑл урӑх никӗс ҫинче калӑпӑр никӗсленнӗ. Унта чӑнах та вӗсем хӑйсем хушшинче ун пек кун пек тӗрлӗ ҫыхӑнусем йӗркелеҫҫӗ культура енӗпе, экономика енӗпе тата ытти енӗпе, политика енӗпе. Эпир унта пур унта кӑштах, но эпир каллех унта таҫта тӗрӗк тӗнчин, аслӑ тӗрӗк тӗнчин айккинче, таҫта хӗрринче, таҫта тӑраппӑр ӗнтӗ, шутланатпӑр унта. Анчах унта пӗтӗмпех эпир, тепӗр хут калатӑп, эпир унта кӗрсе кайман. Вот ҫавӑнпа та пирӗн вырӑс мӗнӗпе ну, вырӑс культури, вырӑс патшалӑхӗ, вырӑс тӗнӗ тейӗпӗр ӗнтӗ, пысӑк витӗм пама тӑрӑшнӑ. Панӑ ӗнтӗ ҫавӑн пек вӑйпа, хӑватпа, юнпа, темскерпе. Чӑваш чунне аркатма ӗнтӗ мен тума. Анчах эпир унта пур пек, каллех ҫав вӑхӑтрах ҫук пек. Вот ҫав пирӗн ниҫта та нихӑш менӗпе те эпир халь уйрӑм тӑракан халӑх. Ҫыхӑну ҫавӑн пек тупайман-ха. Вот уйрӑм тӑракан халӑх. Вӑл ӗнтӗ питӗ йывӑр. Вот ҫавӑнта наци идея тума май ҫук-и? Уйрӑм тӑракан халӑхран тата уйрӑм тӑракан ҫынран калӑпӑр. Пире ҫывӑх калӑпӑр халӑхсем пек шутлап та хам яланах шутланӑ. Сербсем шутлат. Ну, сербсем ҫук вӗсем. Славянсем, православный халӑхсем. Ну, хӑйсем те вӗсем никама та кирлӗ мар. Вот унта пире чи ҫывӑххисем вӗсем кельтсем, значит, Ирланди, унта Шотланди, бретонсем унта, Уэльс. Вот вӗсем ҫав пек уйрӑм тӑракан, ҫав пек Индо-Европа пӗтӗм тӗнчин темскерле катӑкӗ пек вӗсем унта пурӑнаҫҫӗ тӗрлӗ халӑхсем хушшинче. Францире, значит, урӑх унта вӗсене хӗстереҫҫӗ, французсем хӗстереҫҫӗ хӑйсемех. Англире, Аслӑ Британире, значит, вӗсене акӑлчан ҫыннисем хӗстереҫҫӗ. Вӗсем вот уйрӑм тӑракан, но вӗсем вӑй-хӑват тупнӑ, вӗсен тӗрлӗ майсем пур унта. Хӑйсен мӗне халӑх тивӗҫне кӑтартмашкӑн. Ахальтен мар Ирланди литератури шутланать вӑл тӗнчере феномен, унта тӑватӑ Нобель преми лауреачӗ литературӑпа. Тата Джойс пур, тата унта пур унта Оскар Уайльд пур унта, тата ытти-ытти нумай менсем унта пур унта. Вот. Вот ҫав пек пысӑках мар халӑх, но анчах хоть тӗрлӗ пысӑк халӑхран нумайрах ҫав пек ну, литература енӗпе кунта илепӗр пулсассӑн, вот ҫав пек пысӑк ҫыравҫӑсем ҫуратма пултарнӑ. Йывӑр самантсем килме пултараҫҫӗ чӑвашӑн малла? Кашни халӑхшӑн кунта Раҫҫейре пурӑнакан хуть те мӗнле халӑхшӑн маншӑпа йывӑр самантсем пуҫланнӑ вӗсем. Ҫав хӑрушӑ саманасем ӗлӗкхисем таврӑнма пултараҫҫӗ чӑваш чӗлхине, мӗнне, культурине, мӗн. Ку хамӑртан килет. Хамӑр енчене хамӑра хамӑр пулӑшаймастпӑр, ирландецсем калашле, Шин Фейн енчене хамӑра хамӑр хӳтӗлейместпӗр. Ҫавӑн пек шӑпана эпир тивӗҫ ҫынсем, тивӗҫ халӑх пулса тӑратпӑр вара. Такамран унта пулӑшу кӗтмелли ҫук ӗнтӗ. Никам та пире пулӑшаяс ҫук кунта. Айтӑр ведь Ютран килнӗ. Ҫыхӑнусем мӗн тӑватӑр ведь-ха тӗнчене мӗне кӗмен? Ҫыхӑнусем кирлӗ, ҫыхӑнусем кирлӗ хӳтӗленме. Ҫыхӑнусем кирлӗ хӳтӗленме, шӑпах. Вӗсем кирлӗ хӳтӗленме. Енчен те кунта эс ҫак кӗтесре ларан, пӗччен ҫавӑн пек никампа та ҫыхӑнмасӑр вара пӗтет кунта, ҫак, ҫак кӗтесрех пӗтет. Палӑртмалла, чӑваш пулнине тӗнчере палӑртмалла. Пултарнӑ таран. Вот Шуйбир, чӑнах та, тӗнчере ҫавӑн пек халӑх пур чӑвашсем. Вӗсем уйрӑм халӑх, вӗсен ҫавӑн пек чӗлхи, вӗсем ун пек, кун пек, ну, пӗтӗм ӑнлантарса пымалла. А ҫав Енчен те тӗнче ҫав халӑх пирки, чӑвашсем пирки ним те пӗлмест пулсассӑн, вара халӑх вӑл вилсессӗн те, унсӑрӑн ҫав тӗнчешӗн вӑл ним те мар вӑл. Никам та пӗлмест. Хӗрлӗ пулман ҫав. Хӗрлӗ кӗнекене кӗнӗ пек ӗнтӗ кӗрсе тесе каласшӑн-тӑр. Уйрӑм ӳсентӑран-и? Эп каламастӑп хӗрлӗ кӗнекене пӗр хальлӗхе ун пекех мар пуль-ха хӗрлӗ кӗнекене кӗмешкӗн. Пур халь вот Раҫҫейре пурӑнакан халӑхсен чӗлхисен хӗрлӗ кӗнеки пур. Ну, хальлӗхе унта чӑваш чӗлхи унта ҫук. Унта пур, унта 60 яхӑн чӗлхе. Ну, вӗсем чӑваш чӗлхине хальлӗхе кӗртмен-ха унта. Ман шутпа, пурпӗрех ӗнтӗ авалхи ҫак чӑваш йӑли-йӗркипе, тӗнӗпе ҫав шухӑша тума ман шутпа май ҫук. Ман шутпа. Ку ӗнтӗ вӑл хӑйне евӗрлӗ архаизм. Вот. Ҫав ял шухӑшлавӗпе ҫав шухӑша тума май ҫук, ман шутпа. Ну, хальхи вӑхӑт шайӗнче пулмалла шухӑшлав. А вот хальхи вӑхӑт шайӗнче пулмалла японцене, японцене пӑхӑр, Владимир Петрович, пулса пырать вӗсен. Калӑпӑр, мӗн японец вӑл синтоизм храмне ҫӳреме пултарать. Ҫав вӑхӑтрах вӑл пулма пултарать православный урӑхла христианин калӑпӑр. Пирӗн, пирӗн киремет патне те ҫӳремеҫҫӗ. Шел пулин те, хальхи шухӑшлав шайне те ҫитеймен-ха хальхи. Эпир ҫавӑн пек халӑх, ниҫта та мар, ни унта та, ни кунта. Паллах, ӗнтӗ японецсем вӗсем пӗтӗм тӗнчипе ӑмӑртаҫҫӗ хӑйсен технологипе, хӑйсен шухӑшлавпа. Ну, авалхи йӗркене тытса параҫҫӗ, лайӑх. Никам та каламасть. А пирӗн вӑл та ҫук. Авалхи йӑла-йӗрке, чӑн-чӑнни. Ну, пур кӑштах унта, ун пек, кун пек хитрелетнӗ япаласем унта кӑтартма тӑрӑшаҫҫӗ вӗсене ытти. Ну, вӑл чӑннипе ҫук-ха вӑл, мӗн, чунра ҫук-ха вӑл. Ҫав авалхи чӑваш шухӑшлавӗ, тӗнче курӑмӗ. Тӗнче халь вӑл пӗрре вӑл. Вӑл темскерле уйрӑм халӑхсенчен тӑрать паллах, уйрӑм патшалӑхсенчен тӑрать, а ҫав вӑхӑтрах ҫав ну, глобалистика теҫҫӗ. Мы вырӑнта кӗрсе карӑмӑр. Монdiализм теҫҫӗ. Эпир халь ҫавӑнта, ҫав тӗнчере пурӑнатпӑр. Эпир таҫта уйрӑм утрав ҫинче мар. Халь эпир ҫав тӗнчере пурӑнатпӑр. Ҫавӑнпа та ҫав тӗнче шӑв-шавӗ эпир ӑна илтместпӗр, илтесшӗн мар эпир ӑна. Пурпӗрех вӑл пирӗн хӑлхана вӑл кӗрсе каять вӑл. Ҫавна вот вӑл сиенлӗ ан пултӑр тесе чӑваш чунӗшӗн ӑна йӗркеллӗ тишкерсе кирлине унран илес пулать, кирлӗ маррине илмелле мар. Сӑмах ҫӗре ҫитрӗ пулмалла. Апла. Юлашкинчен Атнер Петрович, мӗн каланӑ, суннӑ пултӑр пирӗн телекуравҫӑсене? Мӗн каламалла? Ну, ман шутпа, ҫапах та тӗнчене, чӑваш тӗнчине е уйрӑм ҫынсене ҫав пек пайлама кирлӗ мар ӗнтӗ. Вӑл хӑйне евӗрлӗ пӗрлӗх, вӑл пулма пултарать нумай тӗслӗ, нумай хирӗҫӳллӗ, пысӑк е пӗчӗк ӑнлавсенчен. Ҫавӑнпа та вӑл уйрӑм ҫын та интереслӗ, уйрӑм халӑх культури, ӳнерӗ, пурнӑҫӗ те интереслӗ тӗнчешӗн. Вӑл пӗр тӗслӗ мар, вӑл тӗрлӗ, питӗ тен, тулашӗнчен пӑхсассӑн тен вӑл хитрех те мар вӑл ҫавӑн пек, анчах та унта шалта тӗрлӗ ҫавӑн пек пуянлӑхӗсем, пахалӑхӗсем, сӑваплӑ япаласем пурах, чӑвашӑн та пур, ман шутпа. Юрӗ, ҫана упрар эппин ҫав чӑвашлӑх мӗн пурин вӑрттӑнне. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен. Национального конгресса и его совет старейшин приняли совместное заявление. Речь идет о попытках городских управлений образования сократить часы преподавания чувашского языка в городских школах и сократить штат учителей и завучей чувашского языка. Известно, что около 30 лет чувашский язык не преподавался в школах республики. В результате выросло целое поколение чувашей, не знающих родного языка. Это ли не трагедия нации? Президиум Чувашского национального конгресса и Совет старейшин предлагают специально рассмотреть этот вопрос в управлениях и Министерстве образования Чувашской Республики. Именно эта проблема обсуждалась сегодня в администрации города. На встрече, организованной по инициативе главы городской администрации Анатолия Александровича Игумнова, присутствовали Президиум Чувашского национального конгресса, министр образования Чувашской республики Григорьев Георгий Николаевич, представители Министерства культуры, депутаты Государственного совета и городского собрания, начальники управления городской администрации, главы районов города. Встречу Анатолий Александрович начал со следующих слов. То, что сегодня, это уже не попытка, а то, что сегодня представляется в прессе по отношению администрации города, подчеркиваю, к ущемлению изучения чувашского языка, меня как руководителя самоуправления она несколько обескуражила. Почему? Потому что подается материал, притом подается негативного характера, негативного характера. И я бы хотел сегодня услышать уважаемых руководителей президиума или руководителей ЧНК, какие претензии они предъявляют лично ко мне, потому что говоря о президиуме, значит, о, говоря о администрации города, это в первую очередь я себя подразумеваю. Свою позицию также высказал и президент Чувашского национального конгресса. Конечно, с чего начинается проблема? Проблемы с языка начинаются с детских садиков. К сожалению, мы сегодня то, что добились вот, в соответствии с выполнением закона о языках, да, мы, конечно, шаг назад, он, конечно, не приемлем. Если какой-то шаг назад это будет, значит, естественно, это вызывает какой-то вот обратный, значит, эффект или обратное вот наше понимание этого вопроса. Мы говорим, значит, раз объявили государственным языком, значит, должно быть равноправие. Вот в детских садиках фактически я, вот сегодня мы не, не прошлой неделе только встречали в Государственном совете, в комитете готовится вопрос, тоже они попросили нас, давайте вместе с нами, может быть, вместе с городом какой-то рейды посмотрим. Раньше ведь действительно начинали потихоньку изучать, и люди даже с удовольствием начали это изучать, теперь нет. И после этого, значит, когда мы начали подготовить